Hola, ¿qué tal, tecnófilos? El día de hoy les vengo a brindar para aquellos usuarios de OBS en Linux un plugin fenomenal. Los usuarios de Windows no necesitan ningún plugin porque esta fuente viene incorporada con la última versión del OBS, ¿verdad? Pero los de Linux no tienen dicha fuente incorporada en la última versión. Así que les voy a enseñar. En el link que hay al pie del video pueden encontrar un acceso al Mediafire para descargarse el plugin, dicho plugin que les estoy mencionando, ¿verdad? Bueno, teniendo en cuenta que ya descargaron el archivo, porque no les voy a enseñar cómo descargar un archivo de internet, porque eh, no. Teniendo en cuenta que ya descargaron el archivo, lo van a situar, o sea, yo les recomiendo que lo descarguen en una carpeta aparte, porque así es más fácil encontrarlo lo, eh, lo, cuando extraigan los archivos del archivo comprimido. O sea, se bajan el archivo comprimido, lo descomprimen, se lo bajan en una carpeta sin nada, lo descomprimen en dicha carpeta y la carpeta que descomprime la copian en este directorio que les voy a mostrar, les voy a enseñar. Van a su explorador de archivos, van a ¿cómo se dice? Carpeta personal. Acá aprietan el botón derecho del mouse y poner mostrar todos los archivos ocultos, ¿verdad? Acá buscan el archivo oculto, la carpeta oculta .bar, porque todos los archivos ocultos bien deben saber que les antecede el carácter punto. Así que van .bar app. Acá buscan el que dice com.obs Project Studio. Esto es Linux Mint, por lo tanto se llama así. Puede variar un poco, depende qué versión de Linux tengan, qué sabor, ¿cierto? Pero acá les muestro, van com.obsproject.studio, config, eh, config, OBS Studio, y acá ponele, yo no tenía la carpeta plugins, pero en caso de no tenerla, la pueden crear. Crean la carpeta plugins y acá dentro ponen el archivo, la carpeta que les descomprimió anteriormente. Linux Pipewires Audio. Pipewire Audio. Ponen acá la carpeta que descomprimieron y lo próximo que hacen es muy sencillo. Le dan a la computadora, le dan pueden o reiniciar la computadora, o más fácil, reiniciar sesión y abren otra vez el OBS. Ahora, una vez que abren el OBS, le dan en la parte inferior donde figuran las fuentes, ven acá dice fuente, le dan al más y acá arriba, a mí me aparece arriba, a usted le podrá aparecer en algún otro lado, pero a mí me aparece Application Audio Capture, acá arriba, le damos crear nuevo, ok, hacer visible la fuente, nos fijamos que diga esto, que tenga tildado. Y acá
nos abre esta ventana que le dan acá abajo. Yo tengo el Caden Live abierto, pero el Caden Live no tiene sonido, así que lo que voy a hacer es abrir el Metal Slug, un juego que tengo muy bueno. Lo ponemos más bajito para que no sobre, no, mi voz se escuche, ¿no es cierto? Acá le damos así, ok, ok. Miren cómo se escucha perfecto. Y lo que tienen acá es una ventana que les muestra el, el, el Metal Slug, ¿verdad? Les muestra la ventana del Metal Slug. Porque este plugin que les mostré yo solo captura el audio. Para capturar el gráfico ponen captura de ventana. ¿Ven cómo se escucha bien todo? Es increíble, genial. Ok. Un jugador. Harry. Ven, salta, dispara, tira bombas, bombas, bombas. Pa, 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 pa. Pa, pa. ¡Ah! Ven, acá me morí. Bueno, ¿han visto esto lo que es? Es genial. Espero les guste este plugin, que la verdad a mí me costó encontrarlo y me costó configurarlo para que ande. Pero bueno, yo ya les mostré la ruta, las carpetas, todo, así que ahora solo tienen que descargarlo y fijarse en la estructura de carpetas, como guardé y listo. Ya están, ya están en camino, encaminados. Les mando un abrazo.